Ытыктабыллаах, убаастабыллаах Сэргэ Бэс нэһилиэгин олохтоохторо. 2023 сылга биһиги Сэргэ Бэспит тэриллибитэ түөрдүн сыла оруобуна буолар. Онтон бу история кэрэһилииринэн муус устар 12 күнүгэр Сэргэ Бэс диэн нэһилиэк баар буолбутун туһунан докумуоннар ону туоһулууллар. Онон биһиги таптыыр, күндү, ытыктыыр, олус убаастыыр Сэргэ Бэспит төрөөбүт күҥҥүнэн ититик истиҥник Амма улууһун депутаттарын ааттарыттан Амма улууһун баһылыгын Степан Николаевич Кузьмин аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна баҕарыа этибит биһиги таптыыр Сэргэ Бэспит өссө сайда, чэчирии туруохтун, кини дьоно-сэргэтэ өрүү доруобай буолуохтун, олохторо-дьаһахтара өрүү үчүгэй, наар туһалаах уонна чэбдик, ыраас буолуохтун диэн баҕарыам этэ. Ытыктабыллаах Эргэ Бэс олохтоохторо, бу үүммүт 40 сыллаах юбилейбытынан хас биирдиигитигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун! Баҕарабын Эргэ Бэспит өссө да үүнэ-сайда турдун, кимиэхэ да ыарыы ыалласпатын, бары дьоллоох, бары үлэбитигэр ситиһиилээх буолуоҕуҥ. Үтүө күнүнэн сэргэлэһэн олохтоохторо истиҥник күндүтүн ханыыр дьонум-сэргэм, ыччаттарым. Эһигини барыгытын иһи нэһилиэккит биир бэлиэ кэминэн ис сүрэхтэн ийэн туран бэйэм бу Барыһа Наталья Васильевна уонна Барыһа Баһылай Бөтүрүөбүс ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Биһи үөрэбит бу түөрт сыл анараа өттүгэр ыччаттар кэлэн түһүлгэлээн үлэни-хамнаһы тэрийэн күн бүгүн бу Амма улууһугар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар биир биллэр нэһилиэк буолбуттан киһи киэн туттар. Ол онно манна Биһи аны тэҥҥэ үлэлээбит ыччаттарбыт күн бүгүн бу нэһилиэк тыына буолан олороллоруттан киһи үөрэр, сүгүрүйэр. Уонна баҕарыам этэ өссө даҕаны бу ыччат тыыннаах Нэһилиэк түөлбэ барҕара турдун, дьон-сэргэ, ыччат олохсуйар түөлбэтэ буоллун. Барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны уонна барҕарыыны баҕарабыт. Тапталлаах сэргэ бэһим олохтоохторо. Эһигини бу юбилейгитинэн ис сүрэхтэн долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эйиэхэ орто дойдуга киһиэхэ бэриллэр бары кэрэни, үчүгэйи, дьолу-соргуну. Дьоллоох буол! Күндү Сэргэбис олохтоохторун бу бүгүҥҥү төрөөбүт күммүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бэйэм саастыылаахтарбар Кытаанах доруобуйаны, чэгиэн-чэбдик сылдьын, өссө даҕаны уһуннук олорон, сэргэ сайдарын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьаргытыгар баҕарабын. Эдэр ыччаттар эмиэ бу сэргэ бэспит баар буоларыгар элбэх оҕону төрөтүҥ, дьиэни-уоту туттуҥ, бу дэриэбинэбит сайдарын туһугар үлэлээн-хамсаан, чөрөйүҥ, тутуҥ, айыҥ. Убасталлаах Сэргэ-Бэс олохтоохторун биһиги Сэргэ-Бэспит юбилейынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Баҕарабын эһиэхэ тус олоххутугар кытаанах доруобуйаны уонна тапталы, ситиһиини! Сэргэ-Бэспит үүнэ-сайда, чэчирии турарын туһугар бары көхтөөхтүк түмсэн үлэлиэхэйин! Сэргэ-Бэспит бөһүөлэкпит төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин олохтоохторбутун. Баҕарыах этэ уһун дьоллоох олоҕу, көхтөөх буолун, көрдөөх-нардаах, этэҥҥэ бары доруобай буолуоҕуҥ. Күндү биир дойдулаахтарым, Сэргэ Бэс олохтоохторо, үөлэннэхтэрим, эһигини бүгүҥҥү биһиги олохпутугар саамай кэрэ, бэлиэ бырааһынньыкпытынан, бөһүөлэкпит төрөөбүт күнүнэн олох долгуйан туран уонна бу бу юбилейдаах сыла, онон барыгытын ис сүрэхпиттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу сыл эһиэхэ барыта кэрэни, үтүөнү уонна элбэх-элбэх ситиһиини аҕаллын, бөһүөлэкпит үүнэ-сайда турдун, оҕо-уруу элбээтин уонна тон билигин бу биһи бары билэбит, онон үрдээх үчүгэй эйэлээх олох баар буоллун, куруутун күөх халлаан баар буоллун, сырдык буоллун, күммүт өрүү тыктын, сылаас буоллун. Оҕолорбут үүнэн-сайдан, биһиги. кэккэбитин салҕаан, сэргэ бэс хаһан даҕаны кэхтибэккэ үүнэ-сайда улаата турдун. Биһиги оттон барыгытыгар уонна оттон баҕарабын доруобуйаны уонна күндүттэн күндүнү кэрэни. Үтүө күнүнэн сэргэ бэспитин бу юбилейдаах күммүтүнэн эҕэрдэлиибин! Сэргэ бэспит өссө даҕаны тупса, сайда, чэчирии үүнэ турдун! Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбын, сэргэ бэс олохтоохторун, оҕолорун, ыччаттарын бу сэргэ бэс төрөөбүт күнүнэн 40 сыл добуллар төрөөбүт күнүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибин. Бу биһиги баҕарыам этэ эһиэхэ туйгун доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, туоххут барыта табыланнын, ситиһиилээх буолун, туоххут барыта барыта баар буоллун, барыта этэҥҥэ буоллун, барыта үчүгэй буоллун диэн баҕа санаабын эттэҕим буоллун. Күндү Эргэ олохтоохторо, ыалдьыттара, эһигини барыгытын Эргэ төрөөбүт күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары кэрэни, үчүгэйи, сырдыгы, ырааһы ылбыккыт барыта хатана турдун. Бары үчүгэй.